Žileta malo snima. Samo mene, vjerojatno. Taba pek. Cijevi, ma ne, ronio si što. Imaš? Da si je ti došao čuvati. Siniša, recite nešto o gradnji 514 koja je porinutje. Ne ništa, vrati ih. Čovjek su bile broj veće. Broj veće. Jeli Vero? Kako je Titanic? Ne valjaju ništa. A vidiš, sve je moguće. Nemoj moj kako su veće. Onda mi je to fuško bavio. Da, ja ko zna šta ti. Nije, zažao sam, sam vidio kad imate na bumbu. Mislim da bi tiše fuško, sad bolje. Ovdje je bilo krcato, u stvari ovdje nisam... Evo ga, Lovranac i Lovrama pozadini. Poglej. Lovrama pozadini i Lovranac je prišao. Kaj, Vero, Prva liga. Pa ne snimam tebe, čak ti sereš. Roberte, čamate za reći povodom porinutja gradnje 514? Pokaži mi kad je Lovran, taj tko malo. Ima baš Maruni gore. Čuješ kako padaju? Maruni padaju. Čuješ kako padaju, ej. Čamaš reći povodom utakmice 6-0? Gdje je moca jebote? ali jako mi je bilo, ovaj se ubija od opa. A Đoli pored njega ovako. Pauzi između. Neće mi te stoja, ti vučeš odmah sa tu. Koja se smjena drugi tjedan? Vidit ćemo. Sutra je ruši se. Nisam se rekao gdje je tamo. Ovako. Vidiš? Naš Andy. Aloha? Ono je Bero, a? Škrebero. Gore ili dole? On poveda. On je počeo problemima na skladištu. I ostalo. Danielica snima, a?
Marko, ti si Gromičanca, ne? Kolinda je bila djevojka lijepa kao san i svi su je htjeli vičati baš svaki dan. Ali mama je uvijek pazila na nju i samo nju, dok jednog dana nije čula mladiće i pjesmu tu. O, daje Kolinda, izađi sad Kolinda, zapjevaj malo s nama, zapleši malo sama, kad padne noćna dama, kad zaspi tvoja mama, izađi tada s nama i pjevaj nam Kolinda. Sve je bilo uzaludu, jari u snu. Kolinda je dalje slušala mladiće i pjesmu tu. O, daje Kolinda, izađi sad Kolinda, zapjevaj malo s nama, zapleši malo sama, kad padne noćna tama, kad zaspi tvoja mama, izađi tada s nama i pjevaj nam Kolinda. Za Gromištinu. Za Gromištinu. Za Gromištinu. I za Armani. Ja. Zapjevaj malo s nama, zapleši malo sama, kad padne noćna tama, kad zaspi tvoja mama, izađi tada s nama i pjevaj nam Kolinda. Ja. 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 Ona bivša će šla u penziju. Živko! Živko, pogledaj malo s njima. Ja ću jednu, vala. Živko, kamo ide, Živko? Ide na porinuć. Daj za pihanu jednu snimku. Ključamo ovo, za ovo kako se zove. Od bure. Ne, ono. Nikog žile bižića. Šaša ven, žudri ga u glavu. Šaša ven. Šante, ja bi tebe umnožavao i prodavao. Prodavao bi se kuplet. Ali mislim na sliku, ne sada. Krlu, Kupra lige. kada si ćo? Ćemo spavat skupa idući tjedan, a? Nećemo. Ovo je Brodine. Brodine. Lip brod. Prkaši, kaj ti smo danas odrizali više nego...